Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tuaj mus txiav xyoob, pom ib qho xov xwm txaus tu siab heev na, uas yog peb tug me nyuam nas ntawm no. Ceeb toom rau ib cov phooj ywg uas pheej mus caum nas rau ub rau no, rau tej kwj ha tej, pheej mus muab dev caum nas rau ub rau no tej mas ua rau cov niam txiv nas mas raug tuag, raug lawv tua, rau qhov tseg tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, nyuam qhuav liab liab qab li ntawd xwb tsis tau paub dab tsi na. Zaj xov xwm no thov ceeb toom mus rau ib tsoom kwv tij phooj ywg cov uas kws txom nyem lub neej uas tsis muaj noj muaj haus xws li luag los thov txhob xav li cas nawb, peb mam nrhiav mam noj xwb, tsis tsim nyog peb yuav muab cov nas no caum rau ub rau no. Peb caum los kuj tau thiab, tab sis peb caum rau lub caij uas lawv loj hlob tiav niam tiav txiv lawv txawj mus nrhiav noj nrhiav haus mas peb caum kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis lub caij uas lawv tab tom ua me nyuam zoo li qhov xov xwm ntawm no mas thov ceeb toom rau ib tsoom phooj ywg, cov uas ua niam ua txiv, cov uas ua tub ua ntxhais, kom txij no mus tsis txhob muab tej nas caum caum li ntawd na, ua rau tej me nas no nws kuj txawj txawj xav thiab kuj txawj txawj tu siab ib yam li peb noob neej thiab. Yog peb pom tej me nas zoo li ntawd xwb, ua rau peb lub kua muag poob twb tsis txawj tag. Thov ib tsoom phooj ywg, thov nej ua tib zoo tig xav seb yog luag muab yus ua niam ua txiv caum tua, es yog yus tseg yus tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag zoo li cov me nyuam nas ntawm no xwb, es yus yuav ua li cas ua neej? Es yus tej me nyuam twb tsis txawj mus khwv noj khwv haus, es zoo li ntawd xwb nyob tos tos leej niam, tsis pom leej niam rov los. Thov ceeb toom rau ib tsoom phooj ywg, yog kuv hais rau qhov twg uas yog raug nej lub siab los thov nej ho thim xav, yog tsis raug nej lub siab xav los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Rau qhov kuv pom li ntawd, nws tsis tsim nyog rau peb ib tsoom Hmoob lossis ib tsoom kwv tij phooj ywg mab suav mus caum tej me nas me noog. Tej me noog los kuj ib yam li ntawd na. Yog lub caij ua me nyuam lawm peb kuj tsis txhob tua tua tej noog tej nas thiab, rau qhov lawv tseem ua tau tej pab me nyuam lossis tej phwb me nyuam zoo li ntawm no tso tseg, es tos tos leej niam nqa lub me mis los pub rau noj, quaj quaj heev heev li ntawd na. Thov ceeb toom rau ib tsoom phooj ywg, txij no mus thov zam lub txim rau sawv daws. Thov sawv daws ua tib zoo tig los xav tsis txhob mus muab tej nas tej noog caum caum tua lawm na. Tsiaj ua noob thiab es peb thiaj li nyob kaj siab xws li raws li peb lub siab nyiam, mas peb yeej xav kom los quaj kom ua kom los lom zem rau peb sawv daws xwb na. Tej thaum peb kho kho siab los peb kuj xav xav pom tej nas tej noog ntawd ya thiab los quaj rau peb deev peb lub siab. Es thov tsoom phooj ywg